София Алиджанова бережно хранит старые фотографии и тетради с записями матери. Они для нее настоящее сокровище. Ее мать была родом из обеспеченной семьи, у которой было турецкое подданство. Meni anam Kurtmemetova Ayşe 1912 senesi doğula Munus köyünde. Balaban qorantada sekiz bala ola. Babası ticaretnen şuğullana, anası evde. Babası olarnı episini köçüre Kezlevge. Kezlevde ulitsa Gogolâ 45, İnternatsionalnıy ulitsada ve Qatlıq bazarda üç tane evi ola. Ayşe Kurtmemetova рано осталась без матери. София hanım до сих пор хранит стихи, написанные матерью после смерти бабушки. Tavday arqa, taş yürek, Ana degen gür yürek. Sağ olğaydı anayım, Sönmegeydi gür yürek. На фотографиях мать София hanım в головном уборе, расшитом жемчужинами, incili fes. Такой стиль вышивки был присущ мастерицам из Кизлева. Это то немногое, что Айше Куртмеметова успела взять с собой в ссылку в 1944 году. A ondan burun aqşam babasını, qaynatasını, bütün aqaylarnı cıyıp klubda tutalar sabağace. Bular endi neterler, niçün bularnı cibermey ekenler dep neterler, yuqlamaylar. Saba kelip qaynatası bizni sürgün etecekler, ketecekmiz dep, ana, soñ maşinalar kelgen soñ, familiyañ ne dep soraylar anamdan. Anam özüniñ familiyasında edi, Kurtmemetova. Sen başqa semyasıñ dep onı başqa maşinağa yükleyler. Üç balanen. Yol boyu qıynala anam. A o balalar kiçkene, dey, aş soraylar, dey. Семья попала в город Самарканд в Узбекистане, откуда их отвезли в поселок Лянгар. Здесь Айше Куртмеметова потеряла двоих детей, оставшись лишь с дочерью Сабе Султан. Soñ babama mektüp yaza, biz aytıp qıynalamız, dey. Babam frontta. Aqça cibere tekrar, şu aqçağa qobanıñ içinden bir koreysden bir odaçıq ala, anda qışlay. Şaytip o qızıman sağ qalalar. После войны муж перевез семью в поселок Джалалкудук, где он сам устроился в ветеринарную лечебницу. Bek yahşı çalıştı, babam bek ürmet ete ediler, özbek halqı bek ürmet etip, sevip, sığırları hastalansa, tek babama kele ediler. Здесь в семье родилось еще трое дочерей. София hanım вспоминает. Мать каждый вечер плакала, вспоминая своих погибших в первые годы ссылки детей. А еще старалась сделать жизнь дочерей счастливой, несмотря ни на что. Bizni yatqanda turıñız qızlar oynayıq dep yırlap bizni tursata edi. Turıñız qızlar em yırlaydı, em oynaydı. Şaytip biz tura edik. Babam, anam bek köp yahşı yırlarnı bile ediler, yırlay ediler. Port Arturnıñ malesi, Ne büyüktir qalesi, Yığdı, aldı evlâtlarnı, Ağlap qaldı anesi. В 1991 году семья вернулась в Крым, где Айше Куртмеметовой с мужем суждено было прожить несколько лет. 93-te babam keçindi, 95-te anam keçindi. Krepino köyünde ekisi de defin etildi, ekisi yanma yan yatalar. 92-de tatam üyken qızını aqayğa çıqardı. Olar torun toyunı kördiler. Anam rametli ayttı, Men toynı başlaycaqman. Айше Куртмеметова сумела сохранить свет и тепло в душе, пройдя самые сложные испытания. Патриотизм и любовь к жизни она передала и своим детям.